Шупашкарсем хула кунӗ умӗн Стрижи авиаци ушкӑнӗ уява мӗнле хатӗрленнипе паллашрӗҫ. Аса илтеретпӗр, вӗҫев программипе сывлӑш ҫарӗн ӑмӑрткайӑкӗсем республика ҫыннисене ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 12 сехетре паллаштарӗҫ. Ун умӗнхи вӗҫев мӗнле иртни ҫинчен Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Авиашоуна курма Ҫӗнтерӳ паркне пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Атӑл тӑрӑх ҫул ҫӳревпе ҫӳрекен туристсем те пур. Вӗсем кунта автобуссемпе килнӗ. Истребительсем старта 12 сехетре Шупашкар аэродромӗнчен тухрӗҫ. Авиаци ушкӑнӗ унччен кунта 2014-мӗш, 2015-мӗш ҫулсенче пулнӑ. Ҫавӑнпа самолетсем тӳпере мӗнле ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине нумайӑшӗ астӑваҫҫӗ. Апла пулин те аслӑ пилотажӑн куҫа тыткӑнлакан хӑнӑхтарӑвӗсене курса йӑлӑхма ҫук. Пухӑннисен йышӗнче ятарласа хулан ҫуралнӑ кунне уявлама ытти ҫӗртен килнӗ ҫынсем те чылайӑн пулчӗҫ. Паян ман выходной, ятарласа илтнӗ паян пулассине те. Специально курма килтӗмӗр ятарласа ҫакна. Куна эп уже виҫҫӗмӗш раз куратӑп. Ну, кашнинче курас килет. Интереслӗ, хитре япала. Ну, мӗнле туйӑм ҫуралать ҫам пек пӑхнӑ вӑхӑтра? Ой, туйӑмсем вообще калама, каласа кӑтартма йывӑр. Питӗ лайӑх туйӑмсем, питӗ патвар ҫам пек. Савӑнать, чун савӑнать ҫавӑн пек пирӗн Шупашкарта япаласем пулса иртнипе. Ятарласа килтӗр кунта? Ятарласа килтӗм. Ӗнерпех, ӗнерпех курасшӑнччӗ. И паян питӗ савӑнатӑп ҫакна курнӑшӑн. Прям восхищение вырӑсла калап. Мӗн килӗшрӗ ытларах? Питӗ аван ачасем. Вот, ватӑлтӑмӑр. Ну, питӗ вӗсен вырӑнче пулас килет. Вот, савӑнса калап эпӗ ӑна. Чунран. Ку хутӗнче Стрижи авиаци ушкӑнӗ Шупашкара пысӑкрах йышпа килнӗ, пӗтӗмпе ҫичӗ самолет. Улттӑшӗ вӗҫеве пӗр тытӑмра пурнӑҫларӗ. Авиашоу программине кӑвак тӳпере летчиксем унччен туптанӑ мӗнпур хӑнӑхтарӑва кӗртнӗ. Ку вӑл Нестеров ҫаврӑнӑмӗ, пичке, тюльпан тата ытти те. Авиаци ушкӑнӗн командирӗ Сергей Осяйкин вара хӑйӗн ӑсталӑхне пӗччен кӑтартрӗ. Ҫак программӑна республика ҫыннисем тепӗр хут Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 12 сехетре Мускав ҫыранлӑхӗнчен курма пултарӗҫ. Летчиксем вӑхӑт сахаллине пӑхмасӑр шкул ачисемпе тӗл пулчӗҫ, ҫамрӑксен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Шупашкар аэродромӗнче экскурси ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов, Владимир Синдеев.